Vinaka turaga kei na marama ni sa kidavaki tiko kina yawa ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Kei kemuni tale ga na sa sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na sema tale tiko ga mai na Viti FM YouTube channel. Ke o sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, ena comments ga qori qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, au na vakabula sara tu yani Switzerland. Bula vinaka mai Switzerland vei kemudou na veitinani, o Mita Signa, o Mark Signa, vata kei Andy Signa. Rau se qai lesu tiko mai na vuli. Qo via rau totoka na veimama na 6 na kaloko. Veimama na 6 na kaloko ena mataka lailai mai Switzerland. Ratou sema sara tiko mai kina na veitinani qo, Mita Signa, Mark Signa, vata kei Andy Signa. Bula vinaka tale ga mai na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168, NSW mai Australia. Drau bula vinaka na veiwatini o Nems Kataiwai vata kei Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai. Ratou nanumi tale tiko ga kina na veitamani, ratou sema tale tiko ga qo mai UK. Bula vinaka turaga Knight, Mek Rabeta, o marama naita Mere Bai Rabeta, kei rau na gone sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Ena yakavi nikua, ena yasa ni vuravura levu cava ga iko sema tiko mai kina, ka toboki iko tu na kaukauwa vaka internet, o sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni sa bula, nomuni itokani Mike Radua. Kerekere ga qai share-taka na video. Share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Share-taka na video. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko ga mai ena noda vanua, mai na yasayasa vaka-Ra, mai na vualiku ni noda vanua, ena iwasewase e loma. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Oti qo, eda ra takoso tale kei na taoni mai Korovou, vakayacori tiko mai kina ko na lutu sobu levu ni Diwali ena sitoa nei Courts. Eda ra rogoca ga na iwatiwati ni tukutuku mai vei Courts, ena qai lesuvi iko tale yani na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Domodratou na veitamani o Bale Koroi, o Tumudu kei Jia Talei ena italanoa kei Viela. Okay, daru sa na takoso tale mada ki na loma ni sitoa nei Courts mai Korovou Town ena iotioti ni tukutuku ni Lutu Sobu Levu ni Diwali. Courts sa yawa dina. Bula vinaka Mikaele. Ia tiko Cakaria, Michael, Jamakta, Jamakta, Diwali promotion sa yawa dina na iwatiwati ni rogo, Antimi Report ke sa ena kena tabana qo e Korovou. Na Malikutu kei Tailevu, domaka mada na rogoca tale mada na nona itukutuku na General Manager Retail Operation, Mister Aman Prasad. E, vakacava na volivoli nikua? Yawa dina na volivoli nikua, Mika, e. Vakaciri loloma. Na oti ni rogo na FM. Right. Korovou Town, mai Tailevu, Jamakta, Jamakta, Diwali promotion. Sa yawa dina. Lutu Sobu Levu na sau nikua. Ka tale ni dua na vanua o raica kina. Okay, dua na vanua, Rachel Yalo. Masini savasava, se kata ni wale liwa, e? Quality brands with great choice. E dina, yawa na sau ni mobile phone, laptop nikua, e? Why go anywhere else? Keu ka donu furniture item, meteresi, teveli ni Vinaka vakalevu sara Mika, tomani tiko na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Melo. Eda na vakabula tiko na yakavi nikua vei Meli na Yacalevu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia. Bula vinaka Meli na Yacalevu, o Ronu Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Taju, bula Ova, o me qai nanumi tiko na sere qori o Alo, o Serutu e Dravutu, o Joshua, keitou sema sara tiko ni qo i Sydney. Ena yakavi vinaka nikua, Suliasi Digitaki, bula Mike, ena rere ga qo, Enele Koto i Lakeba, bula vinaka Mike, keitou sema tiko yani. Ena yakavi nikua o Ilaitia Seroma, o Bill Dekei, o Andre Roko Eka, qo ga e Korovou Town. Bula vinaka Savenaca Vunisa Savuilagi, cola vinaka mataqali, qo ga ena Bowral, qo ga e Bowral mai NSW. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka vei Lewa Vesi, bula vinaka Serai Yabaki Dile ena qeni, bula vinaka marama naita, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua ena Marigold Apartment e Nadi. Vaka tale ga kina vei Maria Lumelume na Tui Rusia. Vakanuinui vinaka tiko yani Ratu Inoke, bula re Mike. Keitou sema sara tiko ni qo e Dreketi mai Macuata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na sarasara tiko mai ena Viti FM YouTube channel. Sa suka tiko na job, o sa vodo tiko beka na minibus, sa vodo tiko na taxi se na basi, sa vakusakusa tiko i vale ni sa suka na cakacaka. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua na ika8 ni siga ni vula o Okotova. Au sa vakanuinui vinaka ena nomu iqaiqai lesu ki vale. maliwa lala, sega sara ga na tu vakasuka. Draki vinaka sara tu ga na koroturaga levu i Suva. Savasava vinaka tu na lomalagi, katakata vinaka na siga. Totoka na draki. Da vakavinavinaka tiko vua na itaukei ni bula ni solia tu vei keda na draki vinaka. Qaravi vakavinaka na itavi mai vale na sigasigani. Qaravi vinaka na itavi na iteitei. Qaravi vinaka tale ga na itavi ena vanua ni cakacaka. Buna, isa buna, noqu waqa ni dodomo isa buna. Vaqarai iko voli, wana mai, taukena vakadua. Vaqarai iko voli, wana mai, taukena vakadua. Ni varogo tiko kina voqa na domo i Tovata, o Simoni Vuatalevu. Na italanoa me baleta na noqu waqa ni dodomo. Sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Vakuri tale na nomuni nanumi ena sere. Viti FM Suru na Melo. Punjas Diwali Scan and Win. 10,000 na dola. Qori ena solia vei iko Punjas ena Diwali oqo. Vakayagataka e 10 na dola se sivia ena ivoli nei Punjas ena dua ga na volivoli. Scan-taka na QR code ena nomu risiti mo curu ena veisisivi me nomu na veimataqali icovi me vaka lewe 10 eratou na yadua na udolu na dola. 1,500 na dola na shopping voucher vei Jacks. 1,500 na dola na Home Basic voucher. Gade kei Fiji Link kei na Punjas hamper. Kusa sara ena veisitoa voleka vei iko ka vakaitavi nikua. Get ready to shine this Diwali with Punjas. Marautaka na soqo levu ni Diwali vata kei RB Patel. Dum Dhamaka Diwali. RB Patel 3D Sale. Ena vula oqo vakabula ilavo vei RB Patel ena nodratou Diwali Sale. RB Patel Dum Dhamaka Diwali. Gole mai mo mai vakadinadinataka. RB Patel, we make it easy. Save time, save money, great range. RB Patel 3D Sale. Ena vula oqo vakabula ilavo vei RB Patel ena nodratou Diwali Sale. RB Patel Dum Dhamaka Diwali. Gole mai mo mai vakadinadinataka. RB Patel, we make it easy. Save time, save money, great range. Telecom's fiber to the home. Vakayagataka na internet ena gauna cava ga ko sega ni tatao, totolo, ka veiraici kei iratou na nomu vuvale mai vanua tani ena makare kei na savasava ni veitaratara. Vei Telecom's fiber to the home, e toso vata kei iko na nomu internet. Marautaka ni o sema mai ena vale ena veiqaravi ka totolo duadua. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ina contactus@telcomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka tale na vakanuinui vinaka tiko yani vei Ratu Inoke. Bula re Mike, au sema sara tiko noqu e Dreketi mai Macuata. Ratu, Ratu, yadra vinaka naita, qo ga keitou sema sara tiko yani Haifa, Isireli, sa qai vo tu qo e vitu, sa qai vo tu qo e 28 na miniti me 8 na kaloko ena mataka lailai ena yasa ni vuravura qo e Haifa mai Isireli. Bula vinaka, sa loloma sara tu yani Ratu Nancy Navoka, ni bula vinaka Dauniwalesi, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Sema tale tiko yani ena yakavi nikua, sa vakabula tu yani vei na timi ni Alpha, tamai Tukai, o Tukai Mary, tamai Bill, tamai Marian, o Latileta vata kei naita Litea ena rara ni waqavuka e Luvuluvu. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Tinai Sia Yalayala Tabua, bula Nakua Mike, Roko Vio Qalica, drau bula vinaka Opa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni taxi qori na LT7630. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi vei ira na lewe ni vanua ena koro turaga levu e Suva. Siteri Marama, sema tiko yani qo e American Samoa, me ra qai nanumi tiko mai kina na mataqali na Ivi na Vikivai. Mataqali na Vikivai e loma ni koro mai Rewa. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka tale tu ga na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na Koliata, drau bula Nakua. Vakabula sa tu ga yani qo ena koro na Bukaluka mai Naitasiri. Dou bula vinaka tale na veitinani mai Switzerland. Bula vinaka Mita Signa kei rau na gone o Mark Signa vata kei Andy Signa. Au sa vakabula tale tu ga yani kina 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 NSW. Vei rau na veiwatini, bula vinaka Nems Kataiwai. Vata kei na marama na watina Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai. Ei, sa yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, kawalu ni siga ni vula Okotova. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kina loma ni veivale ni kuro kece. Na cava sa saga tiko qori? Au sa vakabula tale tu ga yani vei ira na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta vakayakavi. Dua beka na kuro rourou vakalolo saqa tiko qo, se dua beka na kuro dal, se dua beka na kuro soup toa. Sa tukuna o Na, kedatou sa kana sara ga vakasivia na siga levu. E ka vei dai tou sa na gunu ti. Au ni qai dau rogoca ga na gunu ti na yakavi, au sa vola sara ni mate. Isa Na, tavutekitaka mada ga e rua na yaloka meu kania. Au sa sega ni rawa sara ni gunu ti. Ai, au sa kana mada vakavinaka na siga levu. Sa rauti tiko vakavinaka ya gunu ti yani na yakavi. Au sa fatu mada lai grog. Domona tu na matasere na UB40 ena sere Cheerio Baby. Sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Daru rogoca tale vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli. Oti ya da na qai rogoca vata na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka na Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Punjas Diwali Scan and Win. 10,000 na dola. Qori ena solia vei iko Punjas ena Diwali oqo. Vakayagataka e 10 na dola se sivia ena ivoli nei Punjas ena dua ga na volivoli. Scan-taka na QR code ena nomu risiti mo curu ena veisisivi me nomu na veimataqali icovi me vaka lewe 10 eratou na yadua na udolu na dola. 1,500 na dola na shopping voucher vei Jacks. 1,500 na dola na Home Basic voucher. Gade kei Fiji Link kei na Punjas hamper. Kusa sara ena veisitoa voleka vei iko ka vakaitavi nikua. Get ready to shine this Diwali with Punjas. Telecom's fiber to the home. Vakayagataka na internet ena gauna cava ga ko sega ni tatao, totolo, ka veiraici kei iratou na nomu vuvale mai vanua tani ena makare kei na savasava ni veitaratara. Vei Telecom's fiber to the home, e toso vata kei iko na nomu internet. Marautaka ni o sema mai ena vale ena veiqaravi ka totolo duadua. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ina contactus@telkomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Ke o vaqara tiko e dua na vanua mo volivoli kina, kua ni lako tale e dua na vanua. Fresh Choice me imatai ni nomu digidigi. Fresh Choice Supermarket, mai vakayagataka na lutu sobu ena veimacawa. Matadigidigi ena veika eratou vakarautaka me ganita na nomu ivakataonitaga. Groceries, frozen, vale ni madrai kei na vuqa tale. Volivoli ena galala. Fresh Choice Supermarket, Marine Drive Lautoka, Denarau Nadi, Garden City Raiwai, Namadi Heights and Savusavu. Fresh Choice Supermarket, where quality meets savings. Vinaka, tomani tale na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Buadromo, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua mai Aotearoa. Ena iwase ni gauna oqo ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo sa voqa vakayago sara tu ga ni Aotearoa. Vinaka vakalevu Buadromo. Bula, bula vinaka Kethi Bolobolo. Kethi Bolobolo, bula, bula vinaka mataqali. Qo ga ena Sole. Au kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina o Jona Mata Korovatu, vata kei ira kece sara na nona ilawalawa ni yadra bogi mai Palmerston North mai Niusiladi, kei Serusi Niulevu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua mai Yako kei na vuvale na Bolobolo family mai Nacobo, Lovoni mai Ovalau. Bula vinaka Moon Vakaliwaliwa, Mata Mikes, bula vinaka. Kerea tiko na sere ka tarava qori me qai bau nanumi tu mai vei keitou, vei iratou na mai Idaman, o Tuvili vata kei Moon. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Nix Naburevalu, bula Remi, au qo ga ena Kase Police Station, Davuilevu, vakarau tiko ga qori na yadra bogi, Suliasi Digitaki. Me qai votai tiko na sere qori vei Sailasa Ranadi, Misireki, Laisane, kei Matthew Tarusila. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Eseta Tawake, Taci Kalou, dou bula vinaka tale ga, vakanuinui vinaka tiko yani, Gibson Desert mai Perth, kei Virisine Varomusu, vakanuinui vinaka tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua na koro Tokou Levuka mai Ovalau, ka vakabibi tiko na vuvale na Varomusu, na matavuvale na Roko Tuitai, kei na matavuvale na Siga, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani kei na matavuvale na Mocelutu ena yakavi vinaka nikua. Au sa na vakamoce tale tu ga yani vei iratou na veitinani mai Switzerland, o Mita Signa, Mark Signa kei Andy Signa, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Switzerland ena yakavi nikua. Na italanoa ni sota mosimosi. Tomana tu na voqa ni Dalai Dokidoki, sa vo e 8 na miniti me 5 na kaloko. Qai namaka tale tiko ga na 5 na irogo ena noda vanua. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Kau sa na vakamoce vei kemuni. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, ni sa moce. Namaka tale ena yakavi ni mataka, veimama na 4 ki na 5. Yes. O sa baci mistake kemuni tale, o sa na biuti kemuni tale. Ena yakavi nikua sa na vakarau tiko na irogo ena 5 kei na digidigi dabuni mai na 5 ki na 6.